Jeżeli jesteście tacy starzy jak ja, to z pewnością pamiętacie doskonale takie samochody jak Fiat Cinquecento czy Fiat Seicento. Auta, które zmotoryzowały kapitalistyczną Polskę. Fiat od 1989 roku do 2004 był absolutnym numerem 1 na polskim rynku, sprzedając po 50 000 samochodów rocznie. A jak to wygląda dzisiaj? No cóż, nie jest zbyt różowo, bo w zeszłym roku był na 26. miejscu w rankingu najpopularniejszych marek. Sprzedał u nas zaledwie 2700 aut, to jest mniej niż Porsche. Ale jest nadzieja na odbudowanie marki, bo wyobraźcie sobie, że stwierdzili, że Seicento było tak doskonałym samochodem, że warto spróbować powtórzyć jego sukces. Przed Państwem najnowsza odsłona Fiata 600, legendy. Proszę, proszę, Seicento. Seicento w kolorze cappuccino. Można wymyślić piękną nazwę? Można i nie trzeba do tego próbować wyrafinowanych określeń używać typu gołębia kupa po zmroku przy zachodzącym słońcu. Jakbyśmy mieli gabarytowo go do jakichś samochodów konkurencji porównywać, to byśmy powiedzieli, że Yaris Cross, podobna długość, podobny rozstaw osi. Nissan Juke, też podobna długość, podobny rozstaw osi. Ford Puma, podobna długość, podobny rozstaw osi, tyle że tamte samochody są zachowawcze w swoim wyglądzie, a tutaj mamy po prostu italiańską, włoską piękność. Ten samochód nie ma reflektorów i zderzaka. Ten samochód ma oczy i ma piękny uśmiech tutaj na dole. Jest cudownie zrobiony w detalach, naprawdę w detalach i cholernie mi się podoba. Jak dzisiaj przyjechał tutaj na podjazd, to mówię, Bożeż ty mój, jakie urocze cudeńko. No przecież aż się prosi, żeby mu zrobić tutaj zęsy. Z jednej i z drugiej strony. I jeszcze wypada mu zdecydowanie zrobić tutaj brwi, nie? Bo przecież jak są powieki, są rzęsy, to jeszcze muszą być brwi. Ten samochód na was patrzy i się uśmiecha. W dodatku jak popatrzycie na te napompowane błotniki, na tę podniesioną maskę, na jego taki gabaryt, to dochodzicie do wniosku, ja pierdzielę. To jest Gloria z kreskówki Madagaskar. Jesteś z kolegą, czy to twój tyłeczek? Hipopotamica. Taka urocza hipopotamica, która na was po prostu patrzy i się uśmiecha. Zobaczcie na te detale. Tutaj zamiast napisu Fiat 600 i to tak fajnie zatopiona. Tutaj mamy światełko dzienne, tutaj mamy kierunkowskaz, ale jak kierunkowskaz akurat nie miga, to też jest światełko dzienne i ono się pali na biało. Tutaj zobaczcie nawet jak wymyślili ten zderzak. Jako że samochód stwierdzono, że będzie popularny przede wszystkim na włoskim rynku, to zderzak, ten profil tutaj ma idealnie pod włoską tablicę rejestracyjną, która jest mniejsza niż polska czy niemiecka. Ale, żeby zmieściła się też ta niemiecka czy polska tablica europejska, to tutaj idealnie wpasowano taką plastikową nakładkę. Idealnie leży wtedy tutaj ta tablica rejestracyjna. Więc naprawdę detale, takie detale, zobaczcie jak tutaj ten napis 600 też wkomponowany w to oczko i w błotnik pomiędzy maską a błotnikiem jest. 18-calowe felgi. My mamy wersję La Prima i to jest druga w kolejności. Podstawowa to jest po prostu podstawowa, natomiast ta bogatsza to jest La Prima. Ona w zasadzie ma absolutnie wszystko w standardzie. Te 18-calowe, piękne, śliczne felgi to nie są nakładki, tylko wszystko to jest aluminium również. Ten napis 600, który idealnie z listą chromową w próg wpasowano. I z tyłu dokładnie tak samo. Śliczne te lampy, które mają tutaj takie chromowane wstaweczki, które tutaj mają napis 600. Śliczny ten nowy Fiat, nowy logotyp marki. 600 wygrawerowane, można by rzec, w dolnej części zderzaka. Wygląda ten samochód naprawdę nie tyle śmiesznie, co radośnie. Patrzycie na niego i gęba sama się śmieje. No dobra, ale wygląd to przecież nie wszystko. Ważne jak samochód jeździ. No więc w 600 w Seicento mamy do wyboru tak naprawdę tylko albo jeden silnik spalinowy, albo elektryka. Natomiast w naszym przypadku to jest hybryda, a nie elektryk, jak już pewnie słyszeliście. I Fiat nazywa to po prostu hybrid, że to jest, mówi, że to jest Fiat 600 Hybrid. Ale to nie do końca prawda, bo owszem, jest tutaj silnik elektryczny,
Ale on jest oparty, cały układ, na 48V infrastrukturze. Prawdziwe hybrydy mają już 400 V, rzadziej tam 260 powiedzmy, 350, 360, 370, zależnie od marki, zależnie od modelu. Natomiast tutaj tylko 48V bateria. Silnik elektryczny, który ma 28 koni, co już jest taką przyzwoitą mocą, bo czasami te mild hybrydy mają 11, 12, 15, tu 28, więc trochę więcej, a podstawą tego wszystkiego i tak jest niesłynne 1.2 THP, w naszym przypadku o mocy 100 koni mechanicznych. Niesłynne dlatego, że miały wcześniej te silniki pasek rozrządów tak zwanej kąpieli olejowej i było to dosyć awaryjne i usterkowe rozwiązanie. Tutaj mamy już łańcuch, więc podobno ma być lepiej. 100 koni plus 28 koni powinno nam dać 128 koni, ale tak nie jest, bo moc systemowa to 110 koni tego napędu. Występuje jeszcze w mocniejszej odmianie, gdzie silnik spalinowy jest wzmocniony i wtedy ma 145 mocy systemowej. Skrzynia 6-biegowa automatyczna EDCT, która jest w jednej obudowie z silnikiem elektrycznym, stąd mamy tę moc systemową łączoną, nie wynikającą wprost z dodania mocy silnika spalinowego i elektrycznego, tylko wypadkową, bo one osiągają swój moment i swoją moc przy różnych prędkościach obrotowych. I stąd mówimy, że mamy 110 koni tutaj w naszym przypadku, a nie 128 koni. Natomiast zobaczcie, tu nawet to, co jest na wierzchu, czyli ta pokrywa samego silnika, ona jest zrobiona z takiej jakby pianki, co ma dodatkowo go prawdopodobnie wygłuszyć, wyciszyć i wyeliminować troszkę wibracji, a tych wibracji pewnie będzie nieco, bo to zaledwie 3 cylindry. Akumulator w wersji hybrydowej mamy ukryty gdzieś pod przednimi fotelami, albo pod fotelem kierowcy, albo pasażera, nie pamiętam gdzie dokładnie, więc nie ma go w bagażniku, nie pomniejsza bagażnika, niemniej sam w sobie jest on skromny na tle konkurentów, bo oni oferują no najczęściej grubo powyżej 400 litrów już w takich samochodach pojemności, natomiast mamy tutaj tych litrów tylko 360. Możemy to sobie, zaraz Wam pokażę, co jest pod spodem. Tutaj jest miejsce na koło dojazdowe, duża wnęka. Tu akurat mamy zestaw naprawczy, ale spokojnie tutaj kółko dojazdowe by się nam zmieściło. I podwójną podłogę, więc możemy sobie tę podłogę przestawić trochę niżej. Minus taki, że wówczas te miejsca, które są oparciem dla tej podłogi, widzicie, jak wystają z boczków, więc będą nam ograniczały możliwości załadunkowe. Minus taki, że bardzo nisko podnosi się ta półka. Zobaczcie, tutaj już napotyka na blokadę przy tych słupkach C, w związku z czym wyżej nie pojedzie, więc ewentualnie trzeba będzie ją po prostu zdjąć. Haczyk jeden, haczyk drugi, jedna lampeczka oświetlająca bagażnik. Nie ma żadnego gniazda, zapalniczki nawet, żeby podłączyć jakieś zewnętrzne urządzenia. Natomiast samo wykonanie jest niezłe, bo tutaj po boczkach nawet jest nie plastik, tylko jest po prostu wykładzinka. Co gdybyśmy się chcieli zapakować na dłuższy weekend Fiaciną 600? No to zobaczcie, jedna duża walizka nam tutaj wchodzi i nawet ma szansę zmieścić się pod półeczką i tutaj jeszcze zostaje trochę miejsca na graty. No duża walizka nie wejdzie, bo tutaj pojawia się tego typu ograniczenie, że prawdopodobnie jest tu jakaś belka wzmacniająca pod spodem i zobaczcie, ile zabiera tego miejsca z bagażnika. Więc polecałbym raczej plecaki, miękkie torby, które w tym miejscu łatwiej będzie ułożyć, bo to nieco przeszkadza. Natomiast jedna duża waliza weszła, jakbyśmy tutaj wkładali kabinówki, to myślę, że 4 osoby na jakiś weekend czy nawet na tygodniowy wyjazd dadzą radę się spokojnie zapakować do tego samochodu. A teraz zobaczcie, jak zamyka się klapa. Uwaga. Klapą wiadomo, trzeba i wie to nawet Fiat, ponieważ na koniec ona po prostu sobie sama jakby już siłowniki nie miały sił albo wręcz ją dociągnęły, czyli trzeba pierdzielnąć porządnie, a nie tam będziemy się bawili. Jeszcze raz Wam to pokażę. Zobaczcie, zjeżdża powoli, powoli, powoli. Jep, tak w Fiatach zawsze było, jak to w Fiacie, trzeba, żeby się zamknęło. A teraz uwaga, będzie cykl edukacyjny dla pracowników Fiata, grupy Stellantis, którzy wydają samochody do testów. Wydają je w takim stanie. Zobaczcie, ta tapicerka jest standardem w wersji La Prima, ma kolor kości słoniowej, więc już uzgodniliśmy, że wygląd hipopotama, a tapicerka w kolorze kości słoniowej. I zobaczcie, jak ona wygląda. Zobaczcie. Zobaczcie. Zobaczcie tutaj ten boczek. I to nie jest tak, że ona jest zużyta.
Pokażę wam coś. Mówię do was tam w Fiacie, co pracujecie i wydajecie te samochody. Robi się tak, potem się bierze starą koszulkę, stary t-shirt syna. O, szok, zeszło. Niesamowite. Tutaj zobaczcie, ile jest tego brudu. I zobaczcie, patrzcie ludzie świata, zobaczcie. Ja, zeszło. O kurde. Szok, nie? Niesamowite. A można to zrobić jeszcze poważniej, wiecie? Bo ona ma też, są takie pory i w tych porach też jest, widzicie? O, w tych porach widać, jak ona jest zabrudzona. To wtedy robi się tak, spryskuje się. Trzeba dać temu troszkę poleżeć, wziąć szczoteczkę i co? I teraz mówimy, że to jest kość słoniowa. Faktycznie zaczęło to przypominać kość słoniową, a nie brudne, tłuste smarem i olejem paluchy mechanika. Dobrze wyprofilowane jest tutaj to, bo pozwala nam dosyć blisko się przysunąć do tej deski, żeby tam z tyłu mógł ktoś usiąść sobie wygodniej. Opuszczę dla porządku jeszcze całkowicie ten fotel tutaj. Wyreguluję go tak, żeby mógł siedzieć wygodnie. Sporo jeszcze tutaj mam miejsca od bidy. Jak ktoś ma krótsze nogi, 1,80 m, to jeszcze mógłby się powiedzmy tutaj przysunąć. O, i po mieście mogę sobie śmiało tak jeździć. Nie będzie mi jakoś katastrofalnie niewygodnie, chociaż wolałbym mieć to podparcie na nogi trochę głębiej. Wtedy miałbym wygodniejszą pozycję, bo tutaj widzicie, że te nogi dosyć wysoko trzymam, kolana szczególnie, w stosunku do reszty mojego ciała. Sama tapicerka nie jest skórzana, tylko oni nazywają to skórą ekologiczną, ale w dotyku przypomina niestety gumę. Więc nie jest to taka skóra ekologiczna, jaką znamy z innych samochodów, że dotykacie jej i nie jesteście w stanie generalnie odróżnić jej od prawdziwej skóry. Tę odróżnicie od razu. Ale na przykład szwy ma genialne. Ponieważ to jest logo Fiata i zobaczcie, to jest wszystko przeszyte w logo Fiata. Wygląda ślicznie, ma bardzo ładny seledynowy kolorek i znowu te detale, czyli 600 wypisane na fotelach. Na kole kierownicy nie Fiat, tylko też 600. To pokazuje, że oni są dumni z tego samochodu. Że Włosi stwierdzili, że zaprojektowaliśmy coś tak zajebistego, że warto wyróżnić to auto i naprawdę to może się podobać. No tutaj, no sami widzicie, nie? To nie trzeba dużo komentować, bo wszystko widać doskonale w obrazku. No nie ma tu zbyt dużo miejsca. Dla dorosłej osoby to jest samochód przeznaczony głównie dla kierowcy i pasażera, który jeżdżą z przodu, ewentualnie wożą dzieciaki tutaj z tyłu. Wtedy i tak trzeba, nawet jak fotelik zamocujecie, to ten fotel przesunąć tam trochę do przodu. Na stopy miejsca jest dużo, na kolana praktycznie nie ma go w ogóle dla takiego chłopa jak ja. Nad głową jest bardzo w porządku. Zobaczcie, jeszcze mam sporo miejsca, natomiast zagłówek jest tak skonstruowany, że wpija mi się tutaj w kark. Oczywiście 1,95 m, tak. Takim mnie natura stworzyła, nie da się tego oszukać i ukryć. Musiałbym sobie skrócić się o jakieś 20 cm, przynajmniej nogi, żeby było mi tutaj wygodnie, ale osoby do 1,70 m powinno być naprawdę w porządku. Jedno gniazdo USB-C, nie ma żadnego nawiewu tutaj nawet na tył. Jest taka sama ładna tapicerka jak z przodu, natomiast kanapa jest dzielona w proporcjach 60-40, nie ma podłokietnika, nie ma żadnych uchwytów na kubki nawet, w których moglibyśmy sobie postawić jakąś buteleczkę, jakąś puszeczkę, jakieś cokolwiek. Jest słaby dosyć dostęp do isofixów, ponieważ to jest rozsuwane na suwaczkach i jak jest zasunięte, to wygląda ładnie, no ale tak, wiecie sami jak macie dzieciaki, że jednak te foteliki tam wpiąć jest trudno w coś takiego. Nie widać tego zapięcia, ono jest głęboko, tutaj będzie się to rozszerzało, nie wiadomo jak będzie pracował ten materiał. No jak się raz wepnie, to już powiem wam, lepiej tego do drugiego samochodu nie przestawiać, bo potem wpięcie tego z powrotem tutaj będzie problematyczne. Otwór sam drzwiowy też nie jest zbyt szeroki, nie otwierają się drzwi też zbyt szeroko, bo mogłyby szerzej, więc mielibyśmy wtedy lepszy dostęp tutaj, żeby te foteliki wpiąć, więc tutaj spodziewam się problemów. No i z tyłu niestety wszędzie plastik, fantastik, od góry do dołu, od dołu do góry, od prawej do lewej, od lewej do prawej. Nawet tu nie znalazło się miejsce na miękki materiał. Nie ma żadnej kieszeni w bocznych drzwiach, gdzie można byłoby włożyć butelkę. Jedynym miejscem, gdzie coś takiego można schować, są kieszenie tutaj w oparciach przednich foteli. A tak to no po prostu plastikowo. Z przodu ciut lepiej,
Bo po pierwsze jest gdzie włożyć jakieś graty półlitrową butelkę, bo jest kieszeń w drzwiach, ale tak, pod szybie to plastik, to plastik, to plastik, to plastik, plastik, plastik. Jedyną częścią wykończoną innym materiałem niż plastik jest to, ale z drugiej strony to wcale nie jest miękkie, ponieważ tam pod spodem jest twardy plastik, zabrakło jakiegokolwiek miękkiego materiału pod spodem. Więc nawet jak na tym będziecie trzymali łokieć, to po prostu będziecie to czuli, że to jest twarde. Zobaczcie, ile czasu on odpala, widzieliście? Patrzcie, uwaga. Raz, dwa, trzy, jeszcze nie odpalił. Raz, dwa, trzy. Ze 3-4 sekundy w ogóle od momentu przyciśnięcia przycisku do momentu włączenia silnika spalinowego, bo najpierw odblokowuje kierownicę, potem nie wiem co robi, na końcu dopiero uruchamia silnik elektryczny, ale jak jest, słuchajcie, na takim jałowym biegu i na postoju, to nie słychać, żeby miał 3 cylindry w ogóle. I przy odpalaniu też nie, bo nie ma jakichś zbyt dużych wibracji. Natomiast jak się go przegazowuje, to tak jakby samochód już chciał jechać, słuchajcie, jakby się wyrywał wręcz do przodu, mimo że jestem na P, a nie na D, to on tak jakby miał procedurę startu, jakbym go ręczny blokował, a jakbym napęd już miał na kołach, tak fajnie drży, nie w prawo-lewo, tylko bardziej przód-tył. No i co my tu mamy? No mamy tutaj kość słoniową oczywiście w tym miejscu. To jest lakierowany plastik po prostu. Tu jest plastik nielakierowany, tu jest plastik. Wszystko to jest wszyściutko w najdrobniejszym elemencie plastikowe. Trochę szkoda. Trochę szkoda, bo o ile z zewnątrz ten samochód wygląda po prostu przecudownie i projekt deski rozdzielczej też ma fajny, to naprawdę można byłoby tu oczekiwać trochę bardziej wyrafinowanych materiałów. Bo cała reszta jest naprawdę spoko. Mamy manualny panel klimatyzacji, bardzo ładnie wkomponowany. Tutaj mamy półeczkę na jakieś drobiazgi. Spokojnie wejdzie tam na przykład telefon. Tutaj mamy przyciski do wybierania poszczególnych biegów. Mamy gniazdo zapalniczki, mamy jeden port USB-C, mamy port taki zwykły USB. Tutaj mamy ładowarkę indukcyjną, też w fajnym miejscu. Natomiast czego nam tutaj brakuje? Brakuje nam magnetycznej klapki, którą ktoś stąd zajumał. Zobaczcie, są uchwyty nawet do jej mocowania i to może być zasłonięte. Nigdzie tej klapki nie znaleźliśmy, więc widocznie ktoś zdjął, wyjął, zabrał, poszedł do domu. Nie wiem. Bardzo głęboki jest tutaj ten schowek. Tu można sobie wielką butelkę położyć, ale na przykład nie jak włożymy tu kubek z kawą, to on będzie latał i się wylewał. Na kubki z kawą mamy to miejsce tutaj przystosowane i tutaj mamy też takie ograniczniki, które możemy sobie przestawiać dowolnie w tym podłokietniku. Są 2, a mocowań jest 4, więc zależnie od tego, jakiej wielkości mamy kubek, jakiej wielkości napój, to możemy tam sobie go umieścić. Niemniej jest to średnie rozwiązanie, no bo stamtąd wyciągać nie będzie łatwo. Mamy wzdłużną regulację podłokietnika, to fajnie, bo w małych samochodach zazwyczaj nie ma możliwości regulacji, więc możemy to sobie trzymać daleko z tyłu, a jeszcze oprócz tego wszystkiego jest tutaj schowek w podłokietniku, oczywiście, jak słyszycie, w całości wykonany z plastiku. Bardzo głęboki ten schowek tutaj przed pasażerem. W cholerę, o Jezu! Dopiero teraz dosiągnąłem do jego końca, więc tu to se można wypełnić, podejrzewam nawet, wejdą tam ze 4 butelki na przykład wody. Mały ekran zegarów, oczywiście już zegary cyfrowe. Niewielki stosunkowo ekran tej nawigacji, ale bardzo spłaszczony, bardzo horyzontalny i bardzo proste ma menu. Można oczywiście korzystać z Apple CarPlay albo Android Auto, ale połączonych tylko przewodowo, nie ma połączenia bezprzewodowego. No i niestety zrobione jest to tak, że jak chcemy wrócić do menu, to musimy wcisnąć klawisz, który jest tam głęboko schowany, bo jak wejdę sobie, to z ekranu nie mogę, nie mam nigdzie żadnej strzałeczki, która by mnie cofała, tylko muszę tutaj nacisnąć domek i dopiero wtedy sobie przewijać, ale są widgety, można sobie włączyć ogrzewania foteli z tej pozycji. Oczywiście to wszystko już jest standardem w wersji La Prima, którą mamy. Wielu tych funkcji nie ma w standardowej wersji, nawet felgi są 16-calowe i stalowe, a tutaj 18 aluminiowe. Gra to tak, no gra. Tak można powiedzieć, że gra, chociaż teraz nie gra, bo czeka na połączenie. Tu 2 głośniczki w drzwiach, plus 1 centralny. Jak na taką popierdółkę to jest naprawdę całkiem przyzwoicie. Przyciszamy sobie tutaj tędy. No jest to, tak jak mówię, proste,
łatwe w ogarnięciu, nie ma tu zbyt wielu informacji, po prostu najprostszy system multimedialny, jaki może być. No i mamy tutaj stosunkowo niewielki ten silnik spalinowy, o niewielkiej mocy, bo ma tylko 100 koni mechanicznych, ale powiem Wam, że na przykład w takich warunkach, jak musimy szybciutko ruszyć, on teraz wyłączył w ogóle silnik spalinowy i ruszacie i od razu czujecie ten moment obrotowy i tę moc silniczka elektrycznego. Jeszcze zanim się włączy silnik spalinowy, to on ewidentnie jedzie sobie z tego silnika elektrycznego. I faktycznie działanie tego systemu w wielu sytuacjach, szczególnie takich miejskich, skłaniałoby do powiedzenia, że to jest bardziej faktycznie hybryda niż MHEV, niż miękka hybryda. Bo nawet kiedy się toczymy, nawet przy niskich prędkościach i bardzo delikatnym wciskaniu gazu, on czasami jedzie tylko na silniku elektrycznym. Oczywiście nie w takim stopniu, jak klasyczne i prawdziwe hybrydy, absolutnie, ale jazda po mieście, taka kilkudniowa, potrafi nawet pokazać, że w 30% samochód korzystał z układu elektrycznego. Oczywiście to były też te momenty, kiedy samochód stał albo kiedy zwalniał przy dojeżdżaniu do skrzyżowania. Niemniej przy ruszaniu, przy takiej spokojniejszej jeździe, czuć nawet pod pedałem gazu, że sporo mu daje ten silnik elektryczny, jeżeli chodzi o moment obrotowy, o ruszenie, o taką sprawność. Zawias? No, jest i czuć. I to powiem Wam, że on jest taki bardziej w kierunku sztywnego niż miękkiego i komfortowego. Z tyłu mamy belkę skrętną, z przodu mamy kolumny MacPhersona. No i rzeczywiście czuć, że ten tył na tej belce skrętnej inaczej pracuje niż przy zawieszeniach wielowahaczowych. Że on tam sobie lubi poprzeskakiwać troszeczkę i jest zdecydowanie sztywniej zestrojony. O, przy takiej jeździe, przy obciążeniu, jak on łapie te 2,5-3 tysiące obrotów, to już słychać, że to są 3 cylindry, ale zawsze uważałem, że to są jedne z najładniej brzmiących 3 cylindrów na rynku. Naprawdę akurat pod kątem brzmienia, pod względem osiągów, takiej spontaniczności tego silnika, to nie można mu wiele zarzucić. Jeżeli oczywiście mamy świadomość, że to są 3 cylindry. Już przy ustabilizowaniu prędkości w ogóle tego silnika i tych cylindrów nie słychać. A przy przyspieszaniu ten dźwięk, te odgłosy dobiegające spod maski są naprawdę w porządku. I pomimo niewielkiej mocy, bo to zaledwie 110 koni mechanicznych, to dzisiaj to jest nic. Na papierze to auto przecież robi setkę w ponad 10 sekund, to nie jest spektakularny wynik. Ale przy niskich prędkościach, takich typowo miejskich, ono naprawdę fajnie się napędza. Nie musicie dusić pedału gazu w podłogę, żeby nabrać prędkości w naturalny, dosyć dynamiczny sposób. Oczywiście nie mówimy tu o starcie z każdego skrzyżowania z nogą wbitą w podłogę, bo przecież nikt tak nie robi, ale naprawdę delikatnie wystarczy ją wcisnąć, ten pedał gazu, i auto zaczyna nabierać tej prędkości w taki fajny sposób, że w ogóle byście nie pomyśleli: o kurde, tutaj jest tak z 50 koni mi brakuje. A jak będzie Wam brakowało, to możecie sobie wziąć tę wersję 104-105-konną, która jest droższa chyba o 4500 zł. Świetnie skrzynia biegów zmienia przełożenia. Nie ma tu żadnej przerwy w dostawie mocy i momentu. To jest dwusprzęgłówka i w zasadzie jak tak jedziecie normalną prędkością, normalnie przyspieszacie, to błyskawicznie. Nie ma tam żadnego przestoju, żadnej przerwy pomiędzy jednym a drugim przełożeniem. Jest dwójka, jest od razu trójka. Auto nie traci czasu. O ile na postoju wspomaganie kierownicy jest bardzo mocne, to znaczy ona się leciutko obraca, ta kierownica, do wykonywania manewrów, to tak jakby wraz ze wzrostem prędkości siła tego wspomagania malała, bo teraz ona wręcz stawia taki przyjemny opór jakby, jak zaczynam nią skręcać, co jest bardzo przyjemne i powiem Wam, jeżeli chodzi o takie uczucie sprowadzenia, to jest tak jak z wyglądem tego auta. Jedziecie nim i macie banana na twarzy. Po prostu Wam się podoba. Niezbyt mocny silnik, ale o, nawet dodam sobie gazu, cyk, cyk, świetnie się łamie, świetnie się składa. Teraz nawet wjechałem delikatnie od środka tego ronda, widzieliście, był taki troszkę wypłaszczony krawężnik plus kostka brukowa i on delikatnie, wręcz tą belką skrętną z tyłu, jakby nadsterowność mu się lekka pojawiła, aż się włączyła kontrola trakcji. Na zegarach jest bardzo prosty wskaźnik, który pokazuje
Kiedy doładowuje się akumulator, czyli jak zdejmuję teraz na przykład nogę z pedału gazu i auto sobie rekuperacyjnie hamuje, albo kiedy jestem w trybie Eco, czyli jadę idealnie naciskając pedał gazu tak, żeby minimalizować zużycie paliwa, albo jak go depię, zapala nam się power, bo wtedy jasno nam daje do zrozumienia, że korzystam i z silnika spalinowego, i z silnika elektrycznego. Tu jeszcze można włączyć sobie taką ikonkę, która będzie nam pokazywała, którym silnikiem aktualnie napędzane są przednie koła. Czyli teraz ewidentnie jadę na silniku spalinowym. Zdejmuję nogę z pedału gazu i nie pokazuje, żebym odzyskiwał tę energię. Zobaczcie, tylko nadal pokazuje, że napędzają mnie koła z silnika spalinowego, ale delikatnie kładę nogę na pedale gazu, zapaliła się silnik elektryczny na niebiesko, spalinowy nadal jest włączony, czyli to oznacza, że korzysta z dwóch silników jednocześnie, żeby napędzać przednie koła. O, wyłączył teraz silnik elektryczny, żeby nie tracić energii. Ale na przykład mocniej wcisnę pedał gazu, czyli potrzebuję więcej mocy, daję mu sygnał i od razu pracują oba silniki. Bardzo fajny i neutralny jest w prowadzeniu. No oczywiście nie są to spektakularnie wysokie prędkości, ale już czuć, że lubi pokonywać zakręty, że generalnie zawieszenie ma zestrojone bardziej w kierunku sportowego niż komfortowego. Jest dosyć sztywne. Jak jechaliśmy po płytach, to czuć też sztywność całego nadwozia dosyć dużą. Więc powiem Wam, że tutaj to by się aż prosiło o takiego Abartha spalinowego 200-konnego, bo jest wersja Abarth, ale chyba 250-konna elektryczna wyłącznie. Czyli Abarth Seicento, Abarth 600. Tak naprawdę jest to powrót Fiata do tej starej nomenklatury, bo 600 kiedyś no to było to Seicento, które znamy. Następnie pojawiła się 500, ta już taka z okrągłymi reflektorkami, ta już taka ten legendarny model, tylko w nowoczesnym wydaniu. Miał on też taką wersję nadmuchaną, czterodrzwiową, większą. Ona się nazywała jednak inaczej, bo się nazywała 500X albo 500L. A tutaj już mamy oznaczenie 600, czyli znowu powrót i nawiązanie do legendy. O, teraz pokazuje, że doładowuje. A teraz, że tylko przez chwilę jechałem na silniku elektrycznym. O, pokazuje, że doładowuje. O, zobaczcie, widzicie, przed chwilą jechałem też tylko na elektryku. Teraz tylko na spalinowym jadę. A teraz zdejmuję nogę z pedału gazu i on zaczyna sobie odzyskiwać energię i teraz to pokazuje. Jechać, kurna, bo ja tu chcę pakę 20 ciąć. Powiem Wam, że myślałem, że jeżeli chodzi o takie doznania z dynamiki, to będą dużo gorsze. A jest zaskakująco dobrze. To teraz wyciszenie. Na betonowej nawierzchni 69 mniej więcej, a na nawierzchni asfaltowej około 68. I powiem Wam, że jak na takiego małego frędzla zrobionego z plastiku, który jest segmentem B, to jest to zaskakująco dobry rezultat. Bo tutaj Tayron miał podobne wartości. Volkswagen Tayron, samochód znacznie droższy, znacznie większy, znacznie lepiej wykonany i lepiej w związku z tym powinien być wyciszony, bo nawet mieliśmy wersję, która miała podwójnie klejone boczne szyby. Przy 90 jak jechaliśmy, to wydawało mi się, że będzie znacznie gorzej. Spodziewałem się wyniku, szczerze mówiąc, na poziomie 72-73 dB, a tutaj 120 da się nim normalnie jechać i nawet normalnie przy tym rozmawiać. No i widzieliście, że tylko na elektryce, tam zaraz za rondem, jak mieliśmy pełen akumulator, to pojechaliśmy jak autem hybrydowym. Czyli rozpędziliśmy się tylko na prądzie do jakiejś tam niewielkiej miejskiej prędkości. Oczywiście w klasycznych hybrydach, które mają większe napięcie, trochę większe akumulatory, tę prędkość, a nawet wyższą, osiągnie się trochę szybciej. Tamta elektryka ma dużo większy udział w całym napędzie. Ale tutaj, jak na mild hybryda, zostało to super opracowane. Aż zaskakująco dobrze. Tutaj ta elektryka służy nie tylko do tego, żebyście mogli sobie żeglować z wyłączonym silnikiem spalinowym,
podczas gdy zdejmiecie nogę z pedału gazu, ale także do tego, żeby rozpędzić samochód. To jest naprawdę spoko. Spoko jest też zużycie paliwa, bo zobaczcie, z tego dystansu testowego mamy 5,3 litra, średnia 115 na godzinę. 5,3. I podobny wynik będzie osiągalny w mieście. Jak naprawdę dynamicznie będziecie jeździli, czyli korzystali z tego pedału gazu często i nieco mocniej, no to będzie powiedzmy 7 litrów. Ale trudno, naprawdę trudno będzie osiągnąć wyższe zużycie paliwa tutaj jeżdżąc normalnie niż te 7 litrów. Mówię normalnie. Jak będziecie gnietli, no to wiadomo, że wtedy ta elektryka niewiele tutaj będzie miała do powiedzenia. Tylko głównie będzie chodził silnik spalinowy, a on już tam będzie kotłował trochę tego paliwa. Ale do normalnej jazdy naprawdę szok. No to uwaga. O kurna, co tu się wydarzyło? Jakie drgawki wpadł. No troszkę to lata. Jest. Gorzej niż podaje producent? Ale niewiele gorzej. 11 sekund i 12 setnych. I jak na takie pudełko, które zobaczcie jak zawraca, w zasadzie w miejscu, super się łamie. Mające służyć głównie do jazdy po mieście, to jest to akceptowalny wynik. Nie jest to demon prędkości, zdecydowanie, ale bardzo mi się podoba to jak drży. No tu już czuć, że ta skrzynia DCT 6-biegowa z lekkim opóźnieniem zmienia przełożenia. Jak jedziemy spokojnie, to ona szybciutko to robi, a w trybie sportowym tam rzeczywiście trwa to chwilkę. 17 sekund 46 setnych. No i git, nie będziemy go katowali. Natomiast świetnie jest wyciszony silnik, bo nawet jak on wchodzi w te najwyższe obroty, to on nie zaczyna dominować tutaj we wnętrzu, jeżeli chodzi o głośność, tylko naprawdę jest bardzo dobrze. I jeżeli chodzi o wibracje, no może oprócz tego... Śmieszne. Wyjściowo 600 z tą podstawową hybrydą kosztuje 112 tysięcy złotych. 112 500 dokładnie. To drożej niż konkurenci. No i ma felgi stalowe. Naprawdę ubogie to wyposażenie. Też nie wygląda tak fajnie. Jak chcemy mieć lepszą wersję, taką La Prima, gdzie już mamy tą sztuczną skórę w kolorze kości słoniowej, dodatki, grzane siedzenia, elektrykę nawet fotela i masaże w fotelu. Słuchajcie, normalnie mam tutaj masaż w fotelu. Klikam sobie. O Jezu, co on robi? Nie to miał robić. A, przepraszam, to niechcący. Tak mało tutaj jest miejsca z boku. O. To jest oczywiście najprostszy masaż. On polega na tym, że macie podparcie lędźwiowe, ono jest pompowane i spuszczane z niego powietrze. Czasami może nawet wyżej chyba nie jeździ. Tylko po prostu się podparcie lędźwiowe pompuje i spuszcza powietrze. Pompuje i spuszcza powietrze. Więc to takie trochę jakby kot po was chodził w jednym miejscu, dreptał sobie. No ale jest. No i ta wersja La Prima już naprawdę ma absolutnie wszystko na wyposażeniu. Takie dodatki można już tylko zamówić sobie jak czarny dach, jak chyba podgrzewanie przednich wycieraczek i to już jest generalnie wszystko. No i lakier, wiadomo, ten cappuccino na przykład, który mamy na sojowym. No to ta La Prima wychodzi 131 tysięcy złotych, bo 19 tysięcy złotych trzeba dopłacić. I powiem wam, że... to jest drożej niż o konkurencji za podobnie wyposażone auto. Natomiast ten samochód budzi tak pozytywne uczucia, jest tak sympatyczny, jest tak radosny, że jego kupuje się oczami. I to dosłownie. Oczami z rzęsami i z brwiami. Jest przeuroczy. Przeuroczy. Czym zaskakuje? Nawet spory ma ten bagażnik, mimo że na papierze to tylko 360 litrów, to jest naprawdę spoko. No z tyłu nie usiądą dorosłe osoby, więc nie jest to auto na długie trasy. Wyciszony jest, jak się okazuje, całkiem nieźle. Bardzo mało pali i bardzo dobrze działa mu ta hybryda.
Nie czuć w ogóle, kiedy zapala się ten silnik spalinowy, sporo korzysta z tej elektryki, minimalizuje tym samym spalanie i w takich normalnych, codziennych warunkach dynamika też, wierzcie mi, nie pozostawia wiele tutaj do życzenia, a wersja 145-konna, ta droższa o te 4000 zł z kawałkiem, na pewno będzie jeszcze fajniejsza pod tym względem. I bez dwóch zdań, więc może warto dopłacić, jeżeli chcecie dynamiczniejsze mieć auto, te 4000 z kawałkiem. Trochę zbyt plastikowo tutaj jest we wnętrzu, trochę zbyt gumowa jest ta skóra, natomiast detale absolutnie doceniam. Śliczny jest ten kolor kości słoniowej, fajnie wyglądają te przeszycia w tej tapicerce. Bardzo podoba mi się projekt deski rozdzielczej, który jest i czytelny, i też radosny w pewien sposób. Natomiast, no mówię, no kurczę, no chciałbym, żeby to było trochę lepiej zrobione, żeby tu jakaś pod tą pseudoskórą o kolorze kości słoniowej była jeszcze jakaś w czymś, żeby to było wyłożone miękkim, żeby ten łokieć mi nie bolał, jak tutaj trzymam tą łapę. No tak brakuje takiego ostatecznego sznytu, jeżeli chodzi o materiały we wnętrzu w tym aucie. Ale i tak uważam, że jest świetnym negusem. Patrzycie na niego i mówicie, ty korna, Gloria, nie podpuszczaj mnie, bo ty, Gloria, naprawdę jesteś fajna dziewczyna. No, więc to jest Gloria. Gloria w kolorze cappuccino na sojowym. Fajna babka. Idzie się zaprzyjaźnić.